Uray saan kayo kuman ang mga asawa, tatang? Apay ngay alap nanak ang mga asawa kat ubingak pa'y mat anak kao. 65 ko laeng. Ay, ayos laang kumamat kanyak no mga asawa kayo manen. Ngampilin niyo kumamat asawaan niyo, Apay, di mo kayat ni nanam apirleng apara kanyak anak kao. Jack Corsonada ti style na. Na arjun abakit. Di kolor amin apasit ti bagina. Di kolor ti buok na. Di kolor ti kuko na. Pati kurimatmat na nakat at idug tapi nasilpon na. Isulat nakita ka bakit akas jay. Sumat itan ti kasta anak kao. Bakit man kan ubeng? Ada karbengan na agpapintas. Ganada na kay baga kanyak, tatang. Sadot ka no at talaga ni Nana Perling. Saan nga amin ang may danon kan ka kat agpaysaw anak kao? Amumatan na kiti tao. No adda apal da, tila ibagbagada pamadakas da iti tao nga apalan da. Saan lamay may sa tinangibaga kanyak? Aduda. Basta ay ayatek ni Perling. Oray anyapay da kitang ibagbagada kontra kenkwana. Ngam, amangan numarigatan kay to, tatang. Anya ko matipakarigatak ngay. Mayat kit di at nakatulong ki balay. At dantun para dalaos kan para luto ki balay. Tanos mang petak ng agpasada. At dan makan asang petak. At dantun para lutaw anak kao. Grabe mo't na kita at tao. Nalaing dangag patakas. Ala, baybay amon na kita at tao Perling. Di ka madanagan. Naurayan niya ti dandanon da kanyak. Sa anak to ang maupay. Ay ayatin kalata. Awan ti agbaliw kanyak. Agyaman na kardo. Naggasatak at talaga tasyak tinayat mo. Sigurado ang naragsakak to iti danam. Wen taamin na panagayat, ipaikukin ka. Di kanto pagsangito na pulos. Agyamanak, kud kasano, agkasarta ka diin kardo. Wen ikasar ka, oray simple la kasar. Gumatangak iti baboy ang maparte intong kasarta. Umdas mat siguro ang tali maababoy anya. Anya, ay nagadun ngay, kan maisa. Apay, adda paggatang mo ay. Adda di urnong ko akwartak. Angam kurang. Iso nga ilakok di nuang ka. Ta inayon ko apaggatang iti babaw. Saan da nga minunay kayat ti karnit nuang ditaw. Ay na, jay nuang munti partyum. Tapno saan amaksayan ti urnong mo. Anya? Kan saan tan nga agawis iti adu atao. Dagiti lapada ta senior citizen ti awisen ta. Tabas sitlat kanun dagiti senior citizen. Anya? Sayang ti adu asagana. Gastos la dayta. Idulin takit din no adda masobra. Ngala sikat ti makaamaw Perling. Apay, sigurado kayo makatulong kayon to iti agbalin nga asawa yun, nanang? No siya, uray saan kayon makiasawa, takababain lang. Agsao ka man ako na akon si Kareya. Pangaasim tadi ka agbalin akon trabida. Maumuma akon dito'y balay. Iso apumanaw akon. Ha? Sumanao ka balay. Iso apumanaw ak man laangan. Makiasawa akon. Kasano? Di kay mga... Wen! Sadutak no sadutak. Awan maitultulong ko. Awan amok at trabaho dito'y balay. Sana bale? Tagtalaw akon dito'y balay. Awanan ti problema, Maria. Katbaya ano kayat naman ti makiasawa manang. Uray lapdan ta no talaga kayat na. Awan maaramidan ta. Ay, wan nga ron. Uray kumaano, agbalbaliwan. Kababain iti agbalin nga asawa na. No, saan nga agbaliw ni nanang? Sapay na singpot sa kano dinobyo na. Kaasi mo't ti agbalin nga asawa na bilang laang. Unay mo't ngaminan ni nanang. Manipod ubing ta, kasjayan ti ugali na. Inan under na idi tatang.
Saan ngagtrabaho Apulos iti unag ti balay? Wen nga rod, kanti madi, at dapay biso na. May maglaki din Taday di tatang ti imalaan ta iti ugalay manang. Cardo, alaam man ti charger ko tanay malublubatan to'y cellphone ko. Adamat di ti charger mo. Masadutak nga rod ato makder, nakaydaat dito'y sofa. Darasam Mabit lang araw, Perling. Darasam tama nga nuag off to'y cellphone ko. Oh, at tuyain bakay. Pakisaksak mo mutin alakay, tanay jak magaw at tisaksakan. Nala, yag mo nga ron ta cellphone mo, Perling. Dasaya at mo, tanasapa ka asimang Cardo. Gimatang ka iti karnit baka. Wain, Perling bakay. Sige, lutom nga rodon, tamabisina kon. Sige, ayaban nakto no nakaluto kan ta ituloy ko abuyaan tay buybuyaak iti cellphone ko. Sige, Perling. Darasam tagluto, tamakasidsidaak at talaga iti karnit baka. Kaimasam tagluto, Ni, tatang, da kayo mataglablaba. Ayan ni nanang ko, ayan. Nakaturog pa, Ria balasang ko. Napuyatan nga main. Anya? Anya't nakapuyatan na. Cellphone? Gagangay na, taday talat libangan nan. Ay, una yan ni nanang. Dila mabain iti aramiden na. Agasam dayta. Agpasada kayo. Ngamda kayo pa'y lati ang trabaho dito'y balayo. Da kayo ti aglaba. Agluto. Kan aminan. Anyalat kukuin ni nanang ngay tatang. Sige, siyak ditan tatang. Sublatan kayon nga aglaba. Ay nasana yun, Ria. Siya kaon. Masit la na ito. Siya kun tatang. Siyak pa'y kati mabainan. Gapoy ti aramidan ti inak. Ala, sublatan kayon tatang. Day, adda kamot gayam, Rhea. Wan tay mayak naglaba. Tapatudunan nyo mat ti asawa yung aglaba. Kat mabambanog lang arudan nga agtrab-trabaho. Di kay lamabain iti kastang aramidan nyo. Anyalat makuna ti anak na kada kayo ngay. Ay nasingput ya asawak. Saan Apulos nga grek-reklamo da ijay. Un ngam di yung mat abuswan ti kinasingput na Agabuso kayo mat. Man-manon ti kasken ni tatang Cardo nga asawa. Iso adi yung abuswan. Ay ayatin nakunay ni Cardo. Amin nga ibagak, amin kan kuana. Iso apatyak, adin tumauma kanyak ti may kadwa nga amayaw, anak ko. Apa nala daw ka itasim mangpat, Cardo. Ada ngamin nangarkilay tilugan. Iso nga intulod ko pa'y ida bakay. Sigurado mlaang ajay lugan ti inarkilada. Saan asika? Anyakan sa amumay tas kalang ti babae ti biyag ka o Perling. Anyat amok ngay no adda palimod mo. Ay nabakit si kalaang ti ayayatag. Kan may sa lakaya kaon agbabayak pailaang. Ay ado ti lalakay a babaero. Kano ado ti amamok akasta. No kaano alim makayda. Isumot ti panagbabae da. Kat anyat insangpet mo amakan wan numasida. Tay paborito mapasayan Nasayaat. Madamdaman ton alutwam. Tamasahin nakman pa'y. Ay, nagsakit ti bukot kan tel-tel ko. Itay pa'y lang urayan ka. Ngam nagladaw ka matasimbang pa'y. Pasensya kan Perling. Mabitla nga raw tagpulisak sa kan tumasakyan bakay. Ay madamdaman nga agpulis ka. Masahin nakpay. Tanasakit unayan ti bukot ko. Anyamutin. Nagapgad mo tinamay amon iti masida, Cardo. Kastaya. Saan mati ko nakabakay? Saan mo't nga? Nagapgad nga road. Ingagaram sa mo tapno sa anak ang makasida. Nay, saan mat Idoblem nga iluto. Nagapgad. Nayunam iti danum na. Ayaban nak numabalinan. Makapaawan ganas mati kastoy.
Kumusta amat nga tanti panagdanadana ng kantatang kardo manang? Kasdi nagasat ti inatakin ni Tatang Kardo, tanasingpot kan nagagat. Uray agil iladlat kukuan di inata, saan na nga ungungtan. Anya? Nasingpot nga minunay, iso nga agruam ni nanang. Isulat sarsarita ang dagiti kaaruba da ijay. Pasaray bugkawan na pa'y kanon ni Tatang Kardo. Anya? Ay, kababain nga rod ano kasta? Dilagbain ni nanang. Awan lang nga rod aramiden nan. Ta ultimo aglabakan agluto. Ipatudun na amin iti asawa na. Ngamkas jay pa iti aramid na. Anyan? No apay ngamin nakas di ni nanang. Naturay launay ngamin. Malagip ko iti ubing tapay. Uray di tapay kabaalan ti aglaba. Pilitin na ta nga uray manulat tawon ta iti. Wen nga rod saan tapay nga agis eskwela iti? Maasyan mo't day di Tatang kadata. Iso at tulungan na ta nga aglaba iti. Nasingpot mo't lang amin day di tatang. Iso nga anderin ni nanang. Ala, sapay ko mata makapanunot to ni nanang. Uray kas di ti ugali na. Inatalat ta day chay ben. Saan ta arumbang aguraan? Wan matkat di amanang. Diyak matkat di gurkuraan. Madilaw ko lang ti madi nga ugali na no daduma. Ni, adakay pa'y mo diti balayo, Tatang. Di kay nagpasada ita? Madamdama anak kaw tagluto akpay. Ken lepasik pay jay lablaba ak. Ni, apay, di asawa yung ngay. Apay asaan nga iso ti paglabaan kan paglutuan nyo? Maululaw, isa bayak nga ginana. Anya? Ay, manipod samot nagasawa kayo ka di nakapay inlutuan kan inlabaan, Tatang. Ha? Saan ba't isa o taglot-lotaw ka naglablaba. Italaang asaan ta maululaw kat nga raod. Nakaluto kan, Kardo. Mabisin ako. Perling baka, adanina na nga anak kaw. Di mawas. Ay, nakaluto kan, lakay. Ay, nan, taituloy ko ti agluto, no saan ka pa'y analpas. Ala, siya kun bakit? Takunam amaululaw ka. Saan? Ay, uwan nga rod. Ngam ikarigatak, para kan kalakay. Ay, adda ka mag-ayam na net balasang ko. Naimbag man, tadimawas ka dito'y balay. Ay, Kasasauna ka tainam anak kaw. Sung batang mat wan nana. Mangan ka dito'y balasang ko. Ay saan? Pumanawak mo lang. Sige, mapanakon. Ne, Tatang. Kitaan nyo ti salon at yu Di yu abuswan ti bagiyo. Aginanakay mat. Saan na puro trabaho. Sige, mapanakon. Huwag anak kaw. Naglastog mo't nga agsasauday kaya nga anak mon. Pangpangagan naksamot. Saan? Si kakit di mo. Diyak kurso na dati style day kaya nga anak mo. Kasla pagparangan na si kaamin tagtrabaho. Nga awan ar-aramidag. A senyorita ak dito abalay. Tutupaksan day kaya nga anak mo. Malabay-bay amawn. Gagangay iti anak Concern iti amana. No pagpilyan ka, Kardo. Asino kada kami iti anak mo, ti pilyam. Kat si ka siyempre, ta si kakat nga ron di asawak. Rumbang lang, tanusaan. Panawan ka adagusan. No panawan ka, agsangit ka? Uwin Ay ayatin ka unay perleng. Amom reta, no panawan nak. Nasaysaya at la tumangad akaw no ti barsa nga. Mari Perleng, intayo ag nightlife. Agpaiso. Kaano mare? Inton rabiin kadwata dagiti friends ko. Ay sige man. Tamaburyongak nga agigan dito'y balay. Ngampalubusan na ka nga ta di asawam. Wan, apikit din asaan. Palubusan nakday chay. Awan ti saan kin nila kay kumare. Wan amin. Sa bagay mo't kit di nasingpag ngamin nila kay mo Perleng. Ay wan iso nga rod akinayat ko. Ta sobra ti kinasingpot na. Uray bugbog kawak.
nasingput lata kanyak. Natulnog kanyak dayjay, mare. Nabartag ka mat perlay. Kaat agreklamo ka. Di mo kayat ngagparta ka. Ha? Labaran nak kit dila kay. Ha? Labaran nak tapno mausawan na. Darasama. Wan, mabit lang perlay. Perleng, sumurot ka kada kamay. Intay makipalot. Ijay. Ije ka bang ibang abarangay. Agbalon kay ti kwartam. Awan mo't manok ko. Ay, awang problema. Basta da kwartam. Sige nga, Rod. Urayan dak. Tainak agdawat iti kwartakin nila kay ko. Ala nga rod, darasem. Tanumal pas tayo ijay. Agdiritso tayong agdisco. Nay, ada ka mat dito'y paradaan perlay. Ayan tinapasadaam. Ha? Apay, bakit? Kasapulak ti kwarta. Iso nga umay ko alaan. Pangusaram iti kwarta, bakit? Adda na patig agatangek. Ala, yawat munta na pasadaam tani, agdardarasak. Papanam ka di manahin. Adda mapan ko gatangan agamit ijay balay. Darasam tani, amangan no agseran ti paggatanga. Kurang ko tininom ko. Agawid tayon tarabeen, Perleng. Ang mga nururayan na kanya sawam. Naimbaglakan niyak ta sa anak nga agawid dita. Awan problema iti asawak. Tanasing day jay. Man nakawat. Manipod nagdan na kami. Jak pa'y naputan ngayon tanak. Ay ayaten nakday jay. Itad na amin nakasapulak. Oray marabi anak nga agawid. Di na kong tanday jay. Labaran nakpaikit di Nakasingsing pod nga raw. Iswasyat kit di. Tatang, di yung man panuynuyan ti madi nga aramid di asawa yo. Awan lang arod aramidan na, nagbisyo pa'y laang. Bakbakitanan ngam kanayon amarabyan. Kanayon nga agpuyat. Kasanon nagsakit. Di da kayo mo lang ti mapasubo amang ipaagas kan kuana. Pagpalpalabasan na iti oras day jay, anak ko. Bisyo na day jayan. Kandamag ko, amakipalpalot kanupay. Nagkunamay. Awan met manok na. Kasano ko maamakipalaw? Kadagiti kakadwa na ado ti tarakanda. Kitaan nyo atanay, ang mga ibusan na ti kwartayo iti bisyo na. Bagbagaan nyo di asawa yo, tatang. Barbangunain. Apay nga itakalangas sumangpat perlaing. Oray tawan mo't dakas ngar aramida, Cardo. Nan pastrakan na kiiti tagpunlusak. Rumwarak mo't laeng. Papanaman ay. Adda outing mi kadagiti ko kumare. Anya, kanayon laakastan. Jak amano sa dino ti papanam. No talaga mo't lang ay ayaten na, maawatan na. Kan baybay anak man iti kayat ko nga arabidan. Laglagi pam, nagkari ka iti kanyak. Ano aklunan ka? Di naktupaldaangan. Itad mo amin na pagragsaka, Cardo. Iso abaybay anak, tapno awan ti rumso arire iti nagbaetan ta, Cardo. Ala, mangan kayo laeng. Ado tinaluto, tatang. Pasensya ka na nakaw. Mabisinak ngamin una yan. Agsaraaw ti tiyan kaw. Apay, awan man nandiya asawa yon. Napanman nagbulak-bulan. Wan nga ron anak kaw. Kunak nga agluto ngam awan mo't gayam bagasmen. Anya, inal daw agpasada kayo awang bagasyo. Tiamok akat kimatang ni nanang mo. Saan mo't gayam? Pati masida, awan. Ultimo asukar ken kape, awan. Ay, daytan ti ibagbagak kada kayo. Kunak mangamin adiyo ikan iti kwarta tapagbisyo na laeng.
Apaan nakmet nga raw no jak ikan. Kumabil pa'y. Bugkawan nak. Kababain ka nagiti karo ba? Iso nga itad kulatan no ko ah. Ala, mangangkay nga rodan. Kaasi kay mo, tatang. Adda akon dito'y sango tiri daw ti balay mi. Tuktuok akon. Akuray ka. Nakapadlak mo. Anya dagito'y nagdadakkel abag kan karton dito'y ayan tiri daw. Ne, kawas ko mo dagito'y. Apay nga da dito'y dagito'y. Ay nagloko day di akarton. Iso nga tatinangirwar ka dagitaw. Nanet, adda ni tatang mo dito'y balayaw. Apay, anyat masapulyo ka ni tatang, nana. Ay kwa, impadlak na nga mintiri daw ti balay mi. Kat nairwar dagiti kawas ko. Apay, di yung maawatan ti kasdya nga inaramid ti amak, nana. Ha? Kaya tasawan day ta, papanawan na kayon. Pumanaw kayon iji balay na. Tadinan kaya ti kaaddayo jay. Ha? Pangaasim, anta kasaritak ni tatang mo balasang ko. Pangaasim. Padasok nga ayaban no kayat na ti makisarita kada kayo. Ngam no di na kayat, di yung mabali na pilitan. Uwan, balasang ko. Lukatam jay balay ta, agawid tan. Apay nga inruar mo dagiti kawas ko. Suray, perleng, nga manjakaon. Jak kayatan ti maan-andar. Ha? Ay agbalbaliw akon karto. Promise, di kan anderen. Basta manjakaon. Di nakpilitan, tatalaga ang manjakaon. Aglalaki akman no di ka sumurot kanya. Aramidam ti kayat mau. Oray pagtutuunam dagita lalaki mi ti biyag mau. Makamu ka. Mayat kit day tasublatan damot ti stress ko ken ka. Ha? Agul uli makaklaang perlay. Ngam iti ununag kaw. Mapunpunwa na kaon. Jakon kayat akaden na tinagar ng asawa. Namanlog akaon. Iso pumanaw ka. Tulungan dakman ang mga iayo kinitatang yo anak ko. Di nakmut kayatan. Di yu ipilit ti bagiyo no talaga adi na kayon kayat nanang. Awatin nyo at igasat yu. Tanatangken mo't ngamin ti ulo yu. Anak ko. Agnaid kayo manin dito'y balay. Ngam pumanaw kami mutten. Lumasin kamin iti pagnaidan nanang. Addan basit abalay mi nga
siyempre ti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Salamat kada kayo amin, ni Apo Diyos, timang tarabay kan mang bendisyon, iti tonggal maysa.